Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nelitum press meet kepha jerso der ongchotlo, seta atumi atumi dik anke kadoi ta nanglitum anta kesang pusi mathalo. Amatsi nelitum apor kepilo kesangji aphan, pini ke kehang atheke arnisi kedamtang 26 arni, Jangmipo 26 arni, election kedo, polling kedo. Halabangso ahut nanglitum kadokave ta reporters, journalist kedo atum anta nanglitum nangphuridunlo, nanglangdunlo, lapen nanglangdun charilo, lapen laso apot nanglitum aphan nangchorolo, lapen la apara ta ilitum Karbi lapen Inglong arat kedo-an atum chingrumpetsi. Nelitum poisa le pi ta kali, thang ta kali, nelitum ke poisa thang ta ave. Seta alanglitum nangrapdunsi la election ke ning ingsamjin pen mesen pen papejutdetlo. Elong longni jerso aghotona do seta laga lata neli methang amatsi Langparpan adim ta neli dunlo lapen dak 8 kilometers akahelo dak Lumding Road lata nelitum neli amatsi solve dunlo. Police atum solve un-edetlo. Neliphan nanghanglo. SP, DC atum nanghanglo, neli dunlo, lake solve dunlo, lapen illegal akam papedolongledetsi laso akam anta haladak anta nelitum pechundunlo. Lasi non nelitum rat atum aphan Karbi Anglong kedo-an arat kadokave, jat a-community tame, jat arat tame, kadokave aphanta nelitum kachoroji aphansi pini labangso a-press conference ke nelitum hanglo, lapen alanglitum aphan nelitum Inglong aso tame, thoi aso tame, kadokave atum aphanta nelitum APHLC ahin pen chorolo. Non kevangji along na MP election ko-an avote pensi nangtum hai? Nelitum kachini ateng hala percentage abang do-o-edet ke di 76 lone pilone anat. La apotsi lahi aphrang abang ke nelitum 90, 99% lason doji pusi matha. Seta lason kalidet apot lasi non ke nelitum kematha lakh thom pen ke nelitum APHLC si haipo pusi ning theklonglo. Neliphan ke lakh thom sose pusi pu he. Muthe neli la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC atum lakh thom ake-ong pen nelitum haivekpo. Ake-ong ke koloso constituency pensi nangli longpo? A constituency ke la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, except hala border Khasi atum hedi, halatum athai pen abahire ke nelitumsi ong-olo kelo. ASDC along Daniel Teron alangli pulo. Non MP election jongsi BJP haidet pulote APHLC pen Congress atumsi adai chenangji pusi pu. Labangso aputhak alangli pusi pubom. Kopi ha kepu? APHLC, BJP jongsi haidet pulo tangte APHLC pen Congress si adai chenangji pusi alangli pen BJP. Oh, APHLC abang nelitum adai che-en akam ave, athema nelitum ke inutvet chedan chot nangji pusi India bloc along ta nelitum pupiklo. Lapen nelitum 15 United Opposition Party Forum Assam pen ta nelitum chekroilo, APHLC pensi thurchot nangji pusi ta hala nelitum karjulong, ilitum BJP a-leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress aphan kapithur pusi pu. Alangli BJP amonit, alangli Engleng asangho ke, lasi alangliphan la vote nangkapethakdunji aphansi BJP along kevan pu la kapethurdunji aphan, lapen alangliphan kapethurdun pu BJP atumsi. Lasi BJP atum ke lake adai che-envek nangpo latum ke, lapen Congress atum ta adai che-envek nangpo latum ke. APHLC atum ke nelitum non le chonphlut kali. Ningkan nerkep ba neli abang ningkan 23 si keklemlo, monit atum aphan kapachini akam. Longri cherai nangji lapen khei cherai nangji pu alam. Sixth Schedule ateng pen lapen Constitution ateng pen pusi nelitum pubomlo. Anke laso alam pen rat atum aphan pachinilo lapen alanglitum rat atum ta chinilo. Ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress achoi nangjingchoi si ako nangkethurdun ra la ilitum inglong arat a-vote ke nangkethakdun lake alanglitum inglong arat ahotur lo. Inglong arat Khilonjia Ohomia Adivasi atum ahotur lo pusi nelitum chinilo, pangthek nangkoklo. Dima Hasao pen ko-an vote? Dima Hasao pen hadak estimate non mat kepu ke 40,000 ke ong kom keji pusi pu. Jongsi nanglitum aparty non apong MP election remdet pulo tangte, re-election lapuson doji ma? MP ke re-election nelitum ke, nelitum dak lake demand ji kali, labang demand ji pulote India bloc atum si demand ji lake Delhi kadokave pen chingrumpet si. আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি press meet অলপমান আগতেহে কৰিব লাগিছিল, এদিন দুদিন আগতে, কিন্তু আমাৰ APHLCটো টকা পইচা নাই, বহুত আমি কষ্ট কৰিলোঁ, সেইকাৰণে বহুতকে ৰেষ্ট ল'বলৈ দিছোঁ আৰু আজিহে অলপমান দেৰিকৈ আপোনালোকক মাতা হৈছে। আপোনালোকে ইয়াত অহাৰ কাৰণে আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমি এই প্ৰেছ মিট মাতা কাৰণটো বেলেগ কথা নাই, আমি বহুত আনন্দ, কাৰণ এই APHLC আমি, মই অকলেতো 23 বছৰমান কাম কৰি আছোঁ, এৱেৰনেছ কাম, ল', constitution, six schedule, আইন, এইবিলাক জানিবলৈ, মানুহবিলাকক শিক্ষা দিবলৈহে আমি কৰি আছিলোঁ। আৰু APHLC হিচাপে 8 বছৰমান এতিয়া আমি কৰি আছোঁ। আৰু কৰাৰ পাছত দেখিলোঁ যে আমি টকা চকা একো নিদিলেও ৰাইজে নিজৰ ছেফটিৰ কাৰণে তেওঁলোকে APHLCক বহুত ভোট দিলে এইবাৰ। কিছুমান ঠাইততো ইমানলৈকে দিছে, যিমান মানুহ তাত দিছে, সেই KC ওপৰত দি দি পেলাই আমাৰ EVMটো একেবাৰে কিবা নষ্টই হৈ গ'ল। KC, তাত য'ত KC আছে, সেইটো কিবা ডাউন হৈ গ'ল, এনেকালৈকে হৈছে। সেইকাৰণে আমি ৰাইজক, ৰিপৰ্টাৰ্ছ, জাৰ্নেলিষ্ট, সাংবাদিকসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ প্ৰথমতে। তাৰপাছত ৰাইজক আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ, তেওঁলোকে আমাক সহায় কৰাৰ কাৰণে। আমি আৰু কৰিবলৈ আছে অৱশ্যে, 67%, 76%-এ ভোট দিছে মাত্ৰ। আচলতে 90% বা 95 তেনেকৈ, 99 এনেকুৱা দিব লাগিছিল। আমি যদি পূৰা এৱেৰনেছ থাকে, তেতিয়াহ'লে এনেকুৱা দিব লাগিছিল। সেইকাৰণে এৱেৰনেছটো আমি আকৌ কৰিব লাগিব। সেইটোহে আপোনালোকক জনাইছোঁ আৰু আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ, ৰাইজক ধন্যবাদ দিছোঁ আমাক সহায় কৰাৰ কাৰণে। আমাক মানে APHLC বুলি নহয়, আচলতে আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আৰু আদিবাসীসকলক সহায় কৰাৰ কাৰণে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু এইটো বুলি পেলাই অসমীয়া খিলঞ্জীয়া ট্ৰাইবেলসকলকহে অকল আমি চাম বুলি কথাটো নহয় অৱশ্যে, কিন্তু সকলোৱে ইয়াত যিমান আছে আমি সমান চকুৰে চাম। আৰু জিকাৰ পাছতো আপোনালোকে দেখিব, যি হ'লেও এটা চেঞ্জটো হ'ব, ছ'চাইটি এটা চেঞ্জ হ'ব। এতিয়ালৈকে চেঞ্জ নহয়। CEM কেঁচু বুলি কয়, নে CEM খোৱা বুলি কয়। ইয়াতো অকল খোৱা কথাই জানে। CEM খোৱা, EM খোৱা, মিনিষ্টাৰ খোৱা, MP খোৱা বুলিহে কয়। কিন্তু পৃথিৱীত ক'তো কাম কৰা ঠাইতো, কাম কৰাটো খোৱা বুলি ক'তো নকয়, মাত্ৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতহে কয়। সেইটো আমি গুচাই দিম, এনেকা খোৱা কাৰবাৰ নহ'ব, কাম কৰাহে হ'ব লাগিব। CEM কৰা বুলিহে ক'ব লাগিব, কৰ্তব্য বুলিহে ক'ব লাগিব, খোৱা নহয়। সেইটো আমি ছ'চাইটিৰ পৰা এইটো আউট কৰি দিম। আপোনালোকৰ এছেচমেণ্ট মতে 3 লাখকৈ কম নহ'ব আমি জিকাটো, আমিহে জিকিম। আটাইতকৈ বেছি ভোট আপোনাৰ ক'ত লাভ কৰিছে? গাঁৱত নে? গাঁৱতেহে বেছি লাভ কৰিছে আৰু ইয়াত ডিফু টাউনত, হামৰেণ টাউনত যিমান ST হিলছবিলাক য'ত আছে আৰু আদিবাসী যিমান আছে, অসমীয়া সম্প্ৰদায় য'ত আছে, তাতে আমি বেছি পাইছোঁ। বিজেপিয়ে কোৱা মতে আপুনি তেওঁলোকে ভাবিছে যে এই EVMটো আকৌ কিবা মেনিপুলেট কৰিব আৰু সেইটো দেখুৱাম বুলি তেওঁলোকে ভাবিছে, দেখুৱাবলৈ বিচাৰিছে এইটো। ডিমা হাছাওত কিমান পাম বুলি ভাবিছে? তেওঁলোকে আমাক ৰিপৰ্ট দিয়া মতে 40-45,000 টো কম নহ'ব বুলি কৈছে। কাৰণ ডিমা হাছাও কাৰণ আছে, অকল আমি তাত কৰা বুলি কথা নাই। যে ডিমা হাছাওত ছিক্স শ্বিডিউলটো আঁতৰাই দি পেলাই পঞ্চায়ত যে তাত বহাই দিলে, সেইটো কাৰণে মানুহবিলাক খুব বেয়া পাইছে। সেইকাৰণে ছিক্স শ্বিডিউল আকৌ লাগে বুলি সেইটো ভাৱতে তেওঁলোকে আমাক APHLCকে বেছি দিছে। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.